Neler şeye geçsin? Şimdi arkadaşlar buranın yıllık günlük kapasitesi 1750 ton. Ama sadece geçen 2010 yılında 46 bin ton üretim yapılmış. Oysa 1997 yılında yaklaşık 98-97 yılında yaklaşık 180 bin ton pancar üretilmiş. Yani giderek daha da kapasite düşürmeye başlamış. Diğer hayvan yemleri için, hayvansal ürünler için, örneğin korunga ve fil için devlet sübvansiyon yaparken özellikle köylüyü, çiftçiyi çok daha yakından, bu bölge insanını yakından ilgilendiren şeker pancarına bir sübvansiyon uygulanmamıştır. Bu giderek şeker fabrikalarının sosyal boyutu herkes tarafından malumdur. Şeker fabrikasının özelleştirmesi şu anda hükümet tarafından gündeme getirilmiştir. Bilindiği gibi biz ve CHP Cumhuriyet Halk Partisi özellikle doğudaki özelleştirmelerin bir intihar olacağını, bir cinayet olacağını, büyük göçün, zaten ülkemizin en büyük sorunu olan iç göçün iyice pompalanmasını teşvik edeceğini, bu nedenle burada özelleştirmelere kesin karşı çıktığımızı, şeker fabrikasının özelleştirilmemesi için de elimizden gelen her şeyi yapacağımızı, bununla ilgili de eğer halkımız teveccüh gösterir de bize destek verirlerse, buradan seçilirsek, geçmişte yaptıklarımızı herkes birebir biliyor. Yani masaya yumruğumuzu mu vuracağız, kendimizi orada mecliste zincire mi bağlayacağız? Bunu Allah biliyor ve sizler de biliyorsunuz ne yapacağımızı. Orada her şeyi yapacağız. Burada ne olursa olsun Kars'ta herkes gerekirse kepenk kapatacak. Geçmişte bütün fabrikalarımız kapatıldığında herkes maalesef seçtiklerimiz gittiler, burayı unuttular. Hatta bu özelleştirme sürecine onlar da eşlik ettiler. Bu Kore'ye onlar da katıldılar. Burada Kars sahipsiz kaldı, kaderiyle baş başa kaldı ve Kars terk edildi. Kars'ta büyük bir göç var. Kars'ta bütün fabrikalarımız kapatıldı. Bir fabrikamız kalmış. Ona da göz dikilmiş. Onun kapatılmasına asla Kars'taki çalışanlar da, fabrika çalışanları da, bizler de, bütün Karslılar karşı çıkacak. Çünkü Kars Şeker Fabrikası'nın kapatılması Kars'tan büyük göçün teşvik edilmesi olacaktır. Köylü şehre göç edilecektir. Sosyal boyutu vardır bu işin. Köylü topraktan kopacaktır. Pancar ekmeyecektir. Zaten köylü bilindiği gibi önceden teşvik alıyordu. Yani kışın ihtiyaçlarını karşılıyordu. Primini almaktaydı ve bununla kışlık ihtiyaçlarını karşılayıp toprağa bağlılık adeta devam ediyordu. Özellikle teşvik ediliyordu. Şimdi topraktan koptuğunda şehre göç başlayacak. Buradaki arkadaşlarımız her birisi bir yere heder olacak. Kurulu düzenleri var, aile yaşamları var. Çocukları okuyor. Burada insanlar mağdur olacaklar, bu insanlar. Onun için ne olursa olsun hayatımızı koyup bu işe karşı çıkmak zorundayız. Ve bu arkadaşlarımız mağdur edilmesin. Düşünün bir ülkede, yani Avrupa'da insanlar hiçbir zaman gelecek kaygısı yaşamıyor arkadaşlar. Avrupa'da, gelişmiş batılı dünyada sadece seçimler olduğunda çekirdek kadro değişiyor. Hiç genel müdürler dahi değişmiyor. Burada en alttaki işçiye kadar insanlar gelecek kaygısıyla amanlarla geçen bir dünya, amanlarla geçen bir ömür. Bakıyorsunuz ömrümüz gelip gitmiş. Hep korkuyla, kaygıyla. Bu şekilde de insanlarımızda maalesef ister istemez yalaka kültürü hakim olmaya başlamış. Onun için gelecek kaygısıyla yaşayan insan nedenle özgür olabilir. Onun için özgürlüğümüz adeta elimizden alınmış durumda. Şimdi bütün çalışanlar kaygı içinde. Belediye çalışanları kaygı içinde. Yarın seçimden sonra burada kapatıldığında, burası özelleştirildiğinde, bu insanlar her birisi bir yere dağıtıldığında ailelerinden, çocuklarından, ülkelerinden kopacaklar. Geleceğe kaygıyla bakacaklar. Onun için bu gidişata dur demenin şu anda tam zamandır. Kars'ın artık sahipleri var. Ne olursa olsun bu gidişata biz dur diyeceğiz. Onu özellikle bilmenizi istiyoruz. Yine buradaki bu arkadaşlarımız gittiğinde bunlar Kars ekonomisine çok büyük katkı sunuyorlar. Yine Kars çiftçisine, Kars çiçeğine, Kars'ta 41 milyon dolar
Kars ekonomisine şeker fabrikamızın büyük bir katkısı var. Bu çok önemlidir. Bu çok çok önemlidir. Gözden kaçırılmaması gereken, özellikle çiftçilerimize de 3,6 milyon dolar büyük bir katkısı, Türk lirası büyük bir katkısı vardır. Onun için bunların Kars kamuoyu tarafından özellikle bilinmesi, buradaki çalışan arkadaşlarımız her birisinin, ailelerinin, yakınlarının, geçindirdikleri insanların Kars ekonomisine, esnafına sunduğu büyük katkıyı Kars esnafı bilmektedir. Onun için Kars esnafı da, Kars halkı da fabrikasına sahip çıkacaktır. Bu kesinlikle özelleştirmenin karşısında seyirci kalmayacaktır. Onun özellikle de bilinmesini istiyorum. Ben başarılar diliyorum arkadaşlar.